Лекци теми «Чӑваш Ен аталанӑвӗ», ӑна вулаканӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртрӗ вӑл. Кун пек тӗлпулусем аслӑ шкулта пӗлӳ пухакансемшӗн ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, бизнесменсем, пултаруллӑ ҫынсем студентсем патне час-часах килеҫҫӗ. Ку хутӗнче хӑнара Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлавӗнчи, строительствӑпа промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Юлашки ҫулсенче пур шайра та ҫитӗнӳсем тунине ҫирӗплетрӗ вӑл. Анчах ӗҫлемелли те ҫителӗклӗ, шанчӑк вара ҫамрӑксенче. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнӑ май хальхи технологисемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ӗҫ рынокӗнче ӗҫлеме йышӑнас текенсен калӑпӑшӗ ӗҫсӗр ларакансенчен икӗ хут нумайрах. Калаҫу иртнӗ май яш-кӗрӗм хӑйне пӑшӑрхантаракан шухӑшсене те пӗлтерчӗ. Хальхи вӑхӑтра студентсене ытларах стипенди ыйтӑвӗсем интереслентереҫҫӗ тата спорт аталанӑвӗ пирӗн республикӑра. Унсӑр пуҫне тата троллейбусра ҫӳремелли проездной укҫине каялла тавӑрса парас ыйту питӗ кӑсӑклантарать. Мана вара паянхи ҫак лекцире пӗр ыйту питӗ кӑткӑслантарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хам Канаш хулинчен, Канаш районӗнчен. Пирӗн Канаш хулинче ҫулсемпе ыйту, питӗ пысӑк ыйту тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра ман ыйтӑва татса парасса кӗтетӗп. Унсӑр пуҫне хастар ҫамрӑксене тӗп хулара ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем уҫӑласси, аэропортран пысӑк хуласене вӗҫекен рейссем йӗркелесси тата стипенди ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Пур енпе те ӗҫ пырать, ку вӑхӑт ыйтӑвӗ ҫеҫ, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кун пек тӗлпулусем усӑллӑ пулнине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.